Ҫӗнӗ Шупашкарти Химик культура керменӗнче тӗрлӗ халӑх ҫыннисене пӗрлештерекен уяв иртрӗ. 3 ҫул каялла «Грани» хаҫат пуҫарнӑ фестиваль ҫулсем иртнӗҫемӗн хӑватланса пырать. Унта хутшӑнакансем йышланса пыни те ҫакна аван ҫирӗплетет. Паян Чӑваш Енре 128 наци ҫынни пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе пурӑнать. Кашнийӗнех чӗлхе, культура ыйтӑвӗсем пур. Хӑйсене хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма ҫавра сӗтелсемпе семинарсем тата уявсем час-часах йӗркелеҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗпе хулари хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ те нацисен тата тӗнсен туслӑхне аталантарас тата ҫирӗплетес енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене пурӑнма, ӗҫлеме, аталанма тивӗҫлӗ условисем туса панӑ кунта. Хальхинче хулара пурӑнакансем чӑваш, вырӑс, тутар, мари, мордва, эрмен тата ытти халӑх юррисене итлесе киленме пултарчӗҫ. Вӗсен йӑли-йӗркипе, культурипе, хӑйне евӗрлӗхӗпе ҫывӑхрах паллашрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар халӑхсен тата культурӑсен пӗрлӗхӗн хули фестивальте апат-ҫимӗҫ, ал ӗҫӗсен тата тӗрлӗ халӑх тумӗсен куравӗсене те йӗркеленӗ. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта питӗ нумай халӑх пурӑнать, пирӗн 50 ытла халӑх. И ҫакӑн пек халӑхсем вӗсем тӗрлӗрен пулнӑ пулсан та вырӑссем, мӑкшӑсем, тутарсем, чӑвашсем вӗсем пурпӗрех пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Эпир паян хӗрарӑмсен клубӗ «Сударушка» чӑвашсен апат-ҫимӗҫне, унӑн йӑли-йӗркине, вӑл мӗнле хӑнасене кӗтсе илнине, вӑл мӗнле хапӑл пулнӑ, мӗнле туслӑ пурӑннӑ, мӗнле вӗсем ӗҫлеме пӗлнӗ, ӗҫленӗ хыҫҫӑн вӗсем канма та пӗлнине кӑтартас тесе ҫакӑн пек сӗтел хатӗрлерӗмӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарта хастар та пуҫаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Этемлӗхӗн черченкӗ пайӗ хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ ҫумӗнче 31 клуб уҫнӑ. Чӑваш пикисем те вӗсен шутӗнче. 7 ҫул каялла йӗркеленнӗскерсем нумай ачаллӑ ҫемьесен тата вӑрҫӑ ветеранӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама, вӗсен канӑвне йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Хулара иртекен мӗнпур уява хастар хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн пек пирӗн хӗрарӑмсен юхӑмӗ пулнишӗн питӗ хӗпӗртетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл хӗрарӑмсене, хӑш-пӗр хӗрарӑмсем канма тухнисене пӗрле пухӑнса, пуҫтарӑнса, савӑнса, юрӑсем юрласа, пӗр-пӗрин хӑйсен пултарулӑхӗпе, хӑйсен пултарулӑхӗсем ҫинчен ҫынсене каласа пама ҫав пек тӑрӑшатпӑр эпир. Ҫӗнӗ Шупашкарти нацисен хутшӑнӑвӗнче яланах тӑнӑҫлӑх хуҫаланнӑ. Ҫакна сцена ҫине тухса калаҫакансем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Пухӑннисене республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Алевтина Федорова, ыркӑмӑллӑх фончӗн канашӗн пуҫлӑхӗ Лариса Игнатьева саламланӑ май фестиваль халӑхсен туслӑхне, хӑватне яр уҫҫӑн кӑтартнине палӑртрӗҫ. Малашне те пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.